Вітаю вас, друзі. Я Ольга Єрьома, фінансовий коуч, психотерапевт. І сьогодні я хочу познайомити вас з людиною, яка пройшла програму нещодавно інвестиції з нуля, і готова поділитись, як їй там було. Представся, будь ласка, привіт. Привіт, мене звати Олег Лукін. Я з міста Полтави. А, супер. Олег, скажи, будь ласка. Что тебя спонукало до того, что ты решил начать вивчати тему инвестирования, приділяти туди энергию, ресурсы, час? Ну, дивись, да, я начал этому уделять внимание, потому что я уже больше двух лет занимаюсь финансовым консалтингом, я сотрудничаю с несколькими страховыми компаниями, с финансовыми учреждениями, и, ну, это только часть начала. И для себя мне хотелось разобраться и, и инвестировать именно и дальше, именно делать широкий диверсифицированный портфель. Поэтому я для себя понимал, что нужно разбираться и в фондовом рынке, и в других инструментах, потому что самое главное, портфель у нас должен быть максимально диверсифицированный. И уже пропустив эти знания через себя, потом помогайте людям сформировать э, свои капиталы. Слухай, я прям знаєш посмішка до вух, бо я щиро радію, коли фінансовий радник бачить багато варіантів, да, і не фіксується на чомусь одному, а може запропонувати багато інструментів. От Прямо тут дуже багато поваги в цьому моменті. Дякую, що розвиваєш да, цю фінансову грамотність і сам рухаєшся і ну, допомагаєш іншим. Да. Ми, як ми трошки крок вперед зробили, можемо допомогти іншим. Окей, скажи, будь ласка, до того, як ти потрапив на програму інвестиції з нуля. Чи робив ти якісь конкретні кроки для того, щоб розпочати інвестувати? Якщо ну так, то що це було? Якщо це був перший крок, то скажи, як є, ну, чесно говоря, ніде не учився. Десь да, щось посмотрев, десь якийсь ролик, де щось слышав, навіть пытался самостоятельно відкрити брокерський счет. Ну там запрашивали какие-то документи, і так на том воно остановилось і бросил, да. А вот так щоб прямо пошаговий был алгоритм, то нет, щоб пройти всю эту цепочку от А до Я. Угу. Скажи, будь ласка, чому тоді прийняв рішення потрапити на програму і почати знайомство з інвестиціями саме через мене і мою програму? Потому что я пришел уже на мини-курс, я посмотрел, посмотрел, что да, Оля специалист в этом, посмотрел программу, что это именно вот включает все блоки, потому что мне хотелось именно самому разобраться, а, потому что есть варианты, да, я могу кому-то там обратиться к специалисту, мне составят этот портфель, заплатить деньги, а что туда, как это делалось, я не буду понимать. А мне их так как, ну, мне интересно, я в этой сфере, мне хочется именно понять э, весь механизм вот этого инвестира, разные стратегии, да, разбираться в этом. Э, поэтому меня это заинтересовало, и я начал двигаться дальше. Пришел уже на нормальную программу полноценную. До речі, да, ти був, як то знаєш, кажуть на ринку холодний клієнт, бо ти взагалі мене не знав, да, і от то було коротеньке знайомство через програму в 5 днів, і ти довірився да, і вирішив таки спробувати. Дякую тобі за довіру, да, і за те, що всесвіт, мабуть, не підсовує що, що зря. Скажи, будь ласка, окей, Олег, який результат таки ти отримав на програмі? Що у тебе є на зараз, і взагалі як тобі було на програмі? Поділись, будь ласка. Ну самое первое, конечно, что круто, ты даешь именно психологию, потому что, опять же, со своего опыта с большим общения с большим количеством украинцев я э, вижу очень большую проблему. Мы нация такая, э, мы легко тратим деньги, мы зарабатываем деньги, но у нас совершенно нет понимания, что деньги нужно сохранять и приумножать. Многие люди считают, что хорошо хранить в долларе, почему-то они считают, что это прям какое-то фиксированное число, которое их, да, где-то спасает от инфляции гривневой, но никто не отменял валютную инфляцию и имея тысячу долларов через год в покупательской способности у тебя в лучшем случае 950. И где-то надо их хранить. А вот именно культуры создания капитала, вот этого у нас абсолютно пока ну, очень малое количество людей понимает, и что этот капитал создается годами. Я стараюсь вот молодежи об этом рассказывать, своим детям показываю, что именно с молодого возраста ты можешь создать небольшими суммами вот этот вот капитал. И его нужно где-то сохранять. Потому что выбор ну, даже если ты насобирал 200 тысяч долларов, то потом встает вопрос. Скажите мне, пожалуйста, 200 тысяч долларов, как безопаснее, идти в магазин, в АТБ с ними или дома их оставить, все-таки закрыть? Ну, не тот, не тот вариант, как бы не айс. И, конечно, нужно применять, открываться миру, на весь мир в это инвестирует, а сидеть закрытым, ой, я всего боюсь. Что-то для меня, какие-то новые слова, фондовый рынок, и везде все хотят меня обмануть. Э, ну, как бы позиция не очень хорошая. Нам это надо менять. И, и, и тебе спасибо, что это ты вот несешь эту грамотность, рассказываешь, показываешь, образовываешь. А мы ну, уже да. будем дальше передавать людям это. Окей, okay, хорошо, почула. Перше, що тебе ну, вразило, да, і сподобалось на курсі, це е, психологічна така складова. Що ще тобі на курсі сподобалось да, або не сподобалось? Скажи все чесно, як є. Тобто, як тобі було, да, і таки ж ми хочемо зрозуміти твій результат. Портфель ти склав чи не склав? Як там у тебе все відбувається? Ну, скажу сразу, склав. Портфель у мене є. Спасибо да. тебе большое. А... Скажу, что очень мне понравилось, что программа, она несложная, нечего бояться. Оно все структурировано, пошагово продумано, одно за одним идет, берешь и делаешь. То есть вот, запись, видео, вот эти зумы, в принципе, я же говорю, оно несложное, если иметь желание в этом разобраться. Я думаю, что ты видишь да, по своему опыту, и вот у нас на потоке абсолютно разные люди с разных фер, кто-то учитель, кто-то где-то работает бухгалтером, да, там в основном у нас девушки были, но тем не менее все все с портфелями, никто без портфеля не ушел. Угу, хорошо, скажи, будь ласка, ты себе робив портфель лишь на фондовом рынке и/або и на криптовалютный рынок заходил? И на криптовалютный. І криптовалютний, і балансировал з допомогою золота і інструментів дерфф ну, uh, условно в кеш з ГАВ. Uh, да, я, я старался делать максимально диверсифіцирований. Чи достатньо тобі було знань, отриманих на курсі для того, щоб от зараз закінчилась програма, і на найближчі там 5-7 років ти розумів, як тобі далі продовжувати і що тобі робити, щоб досягти своїх фінансових цілей? Mm. Ну, посмотрим. Я думаю, что да. Но, тем не менее, у меня же есть дальше поддержка, поэтому я всегда на связи. Если что-то мне непонятно, я могу спросить. И хорошо, что у меня теперь есть человек, кому задать этот вопрос можно. Mm -hmm. Окей, хорошо, скажи, будь ласка, ти вже знаючи, всередині, чи вистачило тобі підтримки, чи може коли щось не виходило? Як от тобі оця атмосфера була достатньо було для того, щоб пернути в нову тему і, ну, як то кажуть, не здатись, да? і дойти до фіналу, до цілі? Так, да, Абсолютно, мені достатньо було завжди на зв'язку, завжди в обратну зв'язку, зв'язка. Дякую за це. І, Олег, вже знаючи всю цю внутрішню кухню, що там є, як воно відбувається, що є можливість отримати, як ти сказав, результат навіть якщо ти з бюті сфери художник, да, і не маєш відношення до е, е, економічної частини, кому б ти взагалі порадив проходження цієї програми? Чесно кажучи, я би по -по це абсолютно всім людям. И чем раньше это будет сделано, тем лучше. Особенно я это советовал бы молодым людям, потому что у них есть большой срок для того, чтобы создать себе этот самый капитал. Они надеются на завтра, потому что мы много откладываем. Я так же само, да, я пришел к этому, наверное, поздно, уже после 40 лет осознанию, что нужно это делать хотя я считаю, что время еще есть, но было, было бы лучше, если бы раньше, было бы лучше, но тем не менее, то есть это нужно делать абсолютно каждому человеку, брать на себя ответственность, потому что сидеть в позиции, что государство нам будет платить какие-то там большие деньги, и мы на пенсии будем достойно жить, но этого не происходит. Потом большинство людей сидит в обиде на это. А, хотя, ну, на что обижаться? Нужно понимать ну, корни проблемы, что у нас такая демография. И опять же, кому обижаться? Но ну, это же мы с вами сделали. Так, так сложилась жизнь, что мы мало нарожали детей. Я смотрю на диаграмму населения Украины 45-летних в два раза больше, чем 20-летних. Mm -hmm. Кто будет, вот когда нам будет 60? 60, 70 то этих людей в два раза они же не возьмутся ниоткуда с воздуха не планетяне к нам не прилетят. То есть понятно, что платить пенсию ну, им будет тяжело, более-менее нормально. Поэтому нам нужно думать наперед, нам нужно создавать этот капитал самим. А откладывание: вот это, вот что когда-то э, наступят какие-то лучшие. Времена для этого, лучшее время, но ну, оно приводит к тому, что вот настала старость, а ничего нет. У восточных э, людей есть такая пословица, что пока мы ждали лучших времен, жизнь прошла. Так, да, до речі, так, так і є. Слухай, ну я думаю, що, по-перше, хочу тобі сказати, ніколи не пізна, да? бо кращий час почати був учора, але якщо не почав, то починай сьогодні, і це краще, аніж взагалі не почати. До речі, у мене на курсі найстарша людина, яка приходила, їй було 62 роки. І ми сформували її портфель на 5 років, і вона каже: Оля, я багато вже не встигну. Але я така задоволена, бо я була перша в своєму роді і вона притягнула діти і онуки завдяки Її почули цю тему і почали інвестувати. каже, а у них же цього часу вагон да і дуже багато. Тому да, чим раніше починаєте, тим краще, але ніколи не пізно. Навіть якщо вам 62 роки краще в 62 почати це формувати, ніж взагалі не формувати. Ну і ми з тобою вже точно розуміємо, що люди 40+, плюс не варто розраховувати на пенсію, да розраховуємо на себе і формуємо її власними. Руками. Слухай, єдина річ, яку я ще дякую да, за те, що поділився, ще є такий вислов, що якщо ти прийшов щось ну, добре і класне, то ти хочеш цим поділитися і розділити з близькими людьми і друзями. Чи готов би ти був радити цю програму своїм родичам і близьким? Звісно, я ділюсь і ти ж знаєш, що. Что... Мы заходили на программу не одни-одни. А, а поэтому, конечно, это однозначно. Я, я делюсь не только с близкими и родственниками, я делюсь со всеми. А уже то право человека принимает он или нет, это его жизнь, его дело. Поэтому такое дело. Мне, я, я за то, чтобы это было у каждого. Я считаю, что это обязательный курс, который нужно... Включать уже у детей со школы нужно прививать эти знания, финансовую грамотность, потому что э, ну, как бы убегать от финансового радника, это, на мой взгляд, глупо. И считать, что там кто-то кого-то хочет развести. А в этом же и суть получается, что Ну, изучи, изучи, пойми, ну, вот как, как это работает и как именно не попасть на то, чтобы где-то там тебя обманули. А ты именно работал с профессионалами, и потому что считают, что весь финансовый рынок это обман, а это просто потому, что у тебя нет знаний и ты не можешь отличить там финансовую пирамиду от ä, действительно надежной финансовой компании. Слухай, дякую тобі за те, що завітав, і за те, що тримаєш таку позицію по підвищенню фінансової грамотності, це дуже приємно. І, до речі, ти був першою людиною на проєкті, яка мене знаєш, приємно здивувала а, своїми якостями завдяки тому, що у нас є такий тариф, як сімейний, да, де можна потрапляти або з дітьми приходять, буває там мати з донькою, або батько з сином, можна прийти чоловік з дружиною, так, ти скористався цією можливістю тарифу сімейний і запропонував це своїй дружині першій? Я була в шоці, чесно, я подумала, боже, яка ж порядна людина, що вона це зробила? От, скажи, будь ласка, що тобою керувала, що ти такий подарунок зробив і ну, наважився, і, ну, і така щедрість від ну, з твого боку для мене це була. Чому ти так наважився зробити? Mm -hmm. Я еще раз повторю, я хочу, чтобы финансово э, грамотных людей было как можно больше. Э, тут же давай уточним, что это не дружина э, сейчас, это... Жена, с мы, да, 10 лет назад. Саме а... це ж здивування викликало. Якщо б була дружина теперішня, таких форматів було багато. Це не здивувало. а Тут здивувало твоє відношення, що вже колишня дружина, а ти про неї дбаєш. І для мене це про твою якість як людини, дуже таку сильну, і про те, от я ще хочу, да, що тебе спонукали. Про те, можливо, щоб вона на твоїх дітей впливала з користю. От поділися, що цією штукою. Да, на детей в том числе, но тем не менее, то есть не только вот на детей, я хотел, чтобы она, потому что мы перед этим с ней разговаривали, она обращалась там по некоторым вопросам в этой сфере. Поэтому я и предложил, говорю, если, если ты хочешь, вот есть такая возможность. Сказал, да, хорошо, все, я тебе подарю. Заходи. Я дякую тобі за твою таку сильну позицію. І якщо хтось з чоловіків буде це дивитись, згадайте і про своїх дружин, також це дійсно для мене, Олег, це приклад для наслідування. Це дуже круто. Я тобі за це так вдячна, і це викликало так багато моєї внутрішньої радості про те, що є такі люди з такою сильною позицією, і з таким, знаєш, ну дійсно взяти і зробити подарунок колишній. Просто красавчик. Дякую, дякую. И тебе спасибо большое. Да, курс действительно крутой и спасибо, что ты такую серьезную работу в этой сфере тоже ведешь. Дякую, друзі. Якщо ви хочете також приєднатися на тариф сімейний або просто самостійно пройти цю програму, пишіть мені, будь ласка, інвестиції з нуля. І за місяць, за да, 30 днів ви вже можете отримати цей статус інвестора. Дякую, Олег. Тобі бажаю класного профіту і вигідних інвестицій. Пока-пока. пока, -пока. Спасибо. пока.